Pamiarsa, Satpol PP Kabupaten Buleleng nglaksanayang panreptian ring baliho, spanduk miwah atribut tiosan sane kapasang tur nenten madue izin miwah sane sampun kadaluarsa ring wewidangan Kota Singaraja. Panreptian matetujon mecikang Kota Singaraja sane salami puniki kakosekin baliho ring wewidangan kota. Panreptian puniki kalaksanayang salami 6 rahina ngawit tanggal 11 ngantos 16 Januari sane jagi rauh. Panreptian kalaksanayang kadasarin surat edaran Sekda Provinsi Bali sane nguduhang antuk nglaksanayang panreptian baliho, spanduk miwah atribut tiosan sane ngaonang kaluihan tur karesikan kota. Sekda Buleleng Gede Suyasa nlatarang, paiketan Satpol PP pacang nedunang kawentenan atribut sane nenten madue ijin miwah kadaluarsa utawi usak. Baliho-baliho inucap salami puniki kapasang ring taru wiadin genah umum, janten pamargin puniki ngawinang kaon citra Bali pinaka destinasi wisata. Di seluruh Bali dilakukan penertiban terhadap baliho, atribut yang ada di tempat-tempat fasilitas publik yang tidak sesuai dengan ketentuan ataupun yang mengganggu keindahan ketertiban. Ya, karena ini adalah sudah sepakatan di provinsi dan ditugaskan kita untuk menjalankan, maka hari ini kita lakukan apel siaga sebelum menjalankan proses penertiban. Nah, di lapangan tentu tetap kita membutuhkan koordinasi, kesadaran, pemahaman dari masing-masing pihak yang merasa memasang atribut, baliho, spanduk, kalau sudah tidak sesuai supaya bisa dicabut sendiri. Tapi kalau misalnya belum juga dilakukan proses itu, maka tim ini yang dipimpin oleh Satpol PP yang akan berjalan. Suyasa taler nugesang paiketanipun pacang ngicénin galah majeng sang sané nuénang baliho, spanduk utawi atribut tiosan sané nénten patut, mangda digelis antuk nyabut tur nedunang atribut soang-soang. Komang Yuda, Bali TV.